نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلات. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга, махкахой. ТӀаккха тахана 29 июнехь Даймехкан пхьерч цӀе йолчу ассоциацино иштта гӀовш тоьхна, садоӀуш берашка самукъа а доккхуьйтуш, гулделла ду вай экзамен дӀаялар хьокъехь, Делан къинхетамца дукха чӀогӀа хаза кхиамаш болуш вай бераш экзаменаш дӀа а елий, тӀаккха наса тӀера дуьхьа а кхаччалц сураш Ӏамий, таджвид Ӏамий, доӀанаш Ӏамий, хӀокху дуьнен чохь йоккхучу ханна оьшур долу, пайде хир долу. Уьш нийсачу новкъа а баьхна, иштта дӀагӀур болуш болу. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, хӀара ниӀмат вайна делла волча. ТӀаккха салават-салам маршалла вай элчанна ду. Ва ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. إن القرآن أنيس لفؤادي في أزماتي، يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات. إن القرآن أنيس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана дуй хьуна шуна гуш ма-хиллара, вай нехан ассоциаци Даймехкан кхерчо дуй хьуна, гӀовшах дуй хьуна, хӀара гулам бу, хӀара дуй хьуна бераша хьуьжарехьа дешна бойла хӀокху шарахь, уьш чекхбойла, царна дуй хьуна, церан хаарш дуй хьуна зезийна, цул тӀаьхьа уьш дӀай-сай бовлий, бере а, шай а дуй хьуна, жима самукъа а доккхуш дуй хьуна, са а доӀуш аьлла, иштта гӀовш дуй хьуна дукхахьара дуй. ТӀаккха кхузахьа гуш ма-хиллара, бераш дуй хьуна уггар дезаш мел долу хӀума ду кхузахь, шорта яам а ю, ловза меттигаш а ю дуй. ТӀаккха зудбераша а, зударий а, церан наной а иштта дуй хьуна дехьа уьш шаьш дуй хьуна къаьстина, шайна дуй хьуна паргӀат дуй хьуна Ӏаш уьш а бу цхьа а новкъа цӀар доцуш дуй. ТӀаккха иштта дуй хьуна божабераша а, церан дай, уьш а дуй хьуна хӀокху сехьа агӀор бу. Дукха чӀогӀа хаза дуй хьуна, массо а агӀор хьуна аьхна долуш хаза гӀовшах дуй хьуна ю хӀара меттиг. Дала диканца бекхам болда хӀокху тӀехь къахьегна болчарна, хьехархошна а дуй, иштта Даймехкан кхерч куьйгалхошна а дуй, иштта кху тӀехь къахьегна болу кхеташ дуй хьуна накъосташна а дуй. Хаза хӀума ду кхара, хӀунда аьлча и кегийнаша, и бераша вай царна кхиош, кхетош, вай царна дӀаделлиг бен царна дуй хьуна хуур дац. Вайна а ца хиъна, вай дайша дуй хьуна вайна хьаделлиг цаьргара Ӏемина ду вайна. Иштта ницкъ ма-кхоччу кхузахь дуй хьуна, хӀорш гӀовшах а тухуш, кхана дуй хьуна, вай мотт а, вай гӀиллакхаш а дуй хьуна, уьш гӀовш кхаьчча муха хила беза, шаьш болчехь чул а дуй хьуна, дика хӀуманаш Ӏена цхьаьна гӀовш кхаьчча меттехь, хӀунда аьлча цхьаьнгара даьллиг вукхунна дуй хьуна и гуш хуьлу дуй. ХӀара меттигаш а кест-кеста хӀокхара яа йо, Ӏийд долчу хенахь а, вуьшта кхечу дийнахь а дуй. Юха тӀаккха Дала диканца бекхам болда массарна а кху тӀехь къахьегна болчу. ما أعظمها من كلمات، من الرحمن علينا بكتاب من رحمات. الحمد لله الذي وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца тахана вай бераш, хьуьжаре бераш арадаьхна вай самукъадаккха, шашлык юуш, кхин ерг юуш, тӀаккха буьрканех ловзуш, дуккха ловзаршах ловзуш, арадевлла ду вай тахана. ТӀаккха Делан къинхетамца хьуьжар шо дика дӀадели, бераша хаза кхиамаш би, тӀаккха дукхахберш дика оценкаш дохуш, дуй хьуна, хаза дуй хьуна дӀадирзира дешар Делан къинхетамца. ТӀаккха хӀинца цхьа жима турнир йира оха футбольный. ТӀаккха цхьа команда, Микаил команда вон толам баьккхи, тӀаккха пенальтишкахь Юсуп команда вон толам баьккхи. Иштта хаза самукъане дуй хьуна ловзар ди оха тахана. Иштта хьал ду кху кхузахь дуй. Хаза де ду, хаза, хӀу иза, настроение ю, дог-ойла хаза ю массеран а дуй, Делан къинхетамца. Иштта хьал ду кхузахь, Дела реза хилва массарна бахканчарна. حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري. قرآني طوق نجاتي، قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. ХӀара мероприяти вайна латтош долу хӀара кегийрхой, хӀара тхуна хьехар бина бара хьехархой, бакъдерг дийцича, хӀокху хенахь тхаьш девллачул тӀаьхьа тхайна Къуръан тӀера хӀума Ӏемар ду аьлла хеташ дацара, чӀогӀа даккхийдеш ду тхо, доккха совгӀат хилла тхуна кхуза. ХӀара маьждиг довзарна, хӀара нах бовзарна Дела реза хила, хаза марзо оьцуш Ӏаш ду тхо кхузахь. Дала сагӀа дойла аша мел дина дара гӀуллакх, Дала шен дуьхьа лорийла, везан Дела. АлхьамдулиллахӀ, суна чӀогӀа дика хета. Вовшах кхетта, вовшах тоьхна, Дела реза хуьлда массарна, везан Дела. Кхузахь сагӀа Дала къобалдойла. Амин. Массо а дуза а дуьзи. Вовшах кхетта самукъа а дели. Дела реза хуьлда массарна, везан Дела. Амин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Маьждигехь, хьуьжарехь хӀара сан мероприятеш яра, сих-сиха нисдо тхо, марха бутт дӀабаьлча, Ӏийдана, гӀурбана, тӀаккха хӀинцалерга бераш хьуьжаре цӀа гӀетта, церан самукъадоккхуш, церан вовшийн марзо йиста, иштта йина мероприяти ю, еш кадолу тхан, шортта вежарий, накъостий болу дела, царна гӀо деш. Царна баркалла лаьа суна, АллахӀ реза хуьлда царна, АллахӀа дикан бекхам бойла царна. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀара вай бусулба ваша Муслим вовзийта лаьа суна. Муслим чемпион мира а ву, тхэквондо. Чемпион России ву, тхэквондо ду хьуна. ТӀаккха вай ассоциацехь кхоьллина спортивный клуб ю хӀокхуьнан, чемпион цӀе а йолуш ду хьуна. 80 бер ду хӀокхуьнца ду хьуна, оцу клубехь болх беш ду хьуна. Иштта хӀара вистхилийтур ву вай ду хьуна. Ассаламу Ӏалайкум массаьрга. Кхуза Страсбург шахьарехь Ӏаш ду тхо, тӀаккха вай коммунити йоккхар, Дайг-Мехк-Керча. Кхузахь кху сайн дакъа лоцуш ву со, Дала мукъ лахь, спортивный боевой искусстваш карахь йолуш ву со. ТӀаккха со дукха хан ю со болх беш, тӀаккха вай именно вай цӀарах, от нашей ассоциации клуб «Чемпион» цӀе а тиллина, къахьоьгуш шолгӀа сезон ю. ТӀаккха бераш кхузахь воспитательный процесс еш, если нормально подготовка лахь, хаза уровень лахь, соревнованеш бахийта, разного уровня соревнованеш бахийта, иштта нигат а луш, къахьоьгуш болх беш ду тхо. ТӀаккха и доцург а спортивный организаци еш хӀинца тахана санна, иштта выход яц, иштта хьалха вогӀуш, гӀо деш, иштта дакъа лоцуш ву со. Луазих бохуш ю кхеран иштта, тоже, опять же, выход ю кхош мича, природе водар кхидерг, оцу юкъахь воспитательный процесс еш, хинчун магар цхьа жин спортивный, ознакомительный цаьрца болх беш, тӀаккха иштта и проект йолуш, тӀаккха болх беш ду цхьаьна, юха шарна хӀинца тахана тӀаьхьара де ду тхо, юха шарна проект шина запрос йина Ӏаш ду тхо, тӀаккха сан жоп таллас цул тӀаьхьа Дала мукъ лахь хуур ду кхо кхидӀа, в каком плане болх бийр бу. Дала тӀаьхье беркате йойла массеран. لفؤادي في أزماتي يمنحني الصبر على ما قد ألقى من عثرات. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي. ХӀокхара дӀалаьцна болу некъ сийлахь некъ бу. Уггар сийлахь хир долу Делан калам Ӏамо, хьалелаш, къахьоьгуш бераш догӀуш. Кхарна хьакъ дара хӀара. Дала оцу некъа тӀехь чӀагӀбойла уьш, Дала тӀейогӀучу хенахь шайн дахарехь нийсачу некъа тӀехь нисбойла, ша реза волчух ларбойла уьш. Кхеран дайшна-наношна а Дела реза хуьйла, хӀунда аьлча хӀокху берийн са а гатдина, кхеран кханенан са а гатдина, кхарна дуьненахь, эхартахь карон дерг, кхарна пайдехь хин дерг. И ду-кх цара юьхьарлаьцна, цу тӀехь къахьоьгуш бу уьш, цу тӀехь харж еш, хан йойуш, хьуьжаре бераш хьа а лелош, къахьоьгуш бу уьш. Дела реза хуьйла кхеран дайшна а, наношна а. Дала тӀейогӀучу хенахь ша реза волчух лардойла вай, Дала беркат дойла вайна. ХӀара гулам вовшахтухуш, кху тӀехь къамел хьаьгначунна Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам царна а бойла. Вай юьхьанца ма-аллара, хӀара болх хьабохьо 4 шо герга хан ю. ХӀора шарахь дӀадаханчу шарал алсам дон пайда а оьцуш, и болх жигара боккхуш хьадогӀуш ду. Кху тӀаьхьа тӀейогӀу йолчу ханна иштта вай беш болу болх алсам бохуш, тӀаккха дӀаяханчу хенах пайда а оьцуш, кхидӀа болх бан дагахь ду Дала мукъалахь. ТӀаккха хьоьгуш къахьегна болу вежаршна а, йижаршна а баркалла ала лаьа, Дала диканца бекхам бойла шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.